Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis mainta, bon siman, un siman yená ku e amor di Dios den bo bida. Awe nos ta na djadumingu, dia sinku di mart 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta, Bo por papia ku mortonan? Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, Awe meinta nos ta bai studia un tópiko sumamente interesante. Habri nos mente i nos kurason pa nos por komprondé i tambe pa nos por aseptá loke ta para skirbí den bo Palabra, den nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Promé Samuel kapítulo 28, versíkulo 11. E ora ei e muhé a bisa, Ken mi mester lanta pa bo? I el a bisa, Lanta Samuel pa mi. Promé ku mi mama a bira un atventista di shete dia, mi mama tabata interesá den spiritualismo. Mi tabata un mucha i no a kuminsá studia e Palabra di Dios ainda. Mi ta kòrda e bishitanan na e señora straño ku yama Nieves, mas o ménos 65 aña, i ken nos mama a bisa nos ku ta un kurandero. Ounke nunka mi tabata presente, e reunionnan ei tabata preokupá mi, lantando den mi algu mas ku kuriosidat. Tabata un sentido di intrankilidat, ansiedat òf asta miedu. Algun aña despues, ora ku nos tabata frekuentá Iglesia Atventista kaba, mi mama a bisa nos ku den e reunionnan ei señora Nieves supuestamente tabata bai yama e spiritu di un hendenan ku a muri pa nan famianan por papia ku nan i hasi nan pregunta riba kosnan di pasado, presente i futuro. Mama a sigurá mi ku en bèrdat tabata tin bosnan i sonidonan ku a wòrdu tendé. E pregunta ta, Bos di ken? Ken a respondé e preguntanan ku nan a hasi? Kon nos por interpretá e episodio di Saul i e medium di Endor? E outora señora Elena White ta spièrta nos tokante komunikashon ku mortonan den e buki di El Gran Conflicto página 552 i 560. E tin poder pa trese dilanti hende e aparishon di nan amigunan ku ya a bai. E imitashon ta perfekto, e kara konosí, e palabranan, e tono di bos ta wòrdu reprodusí ku un distinshon maravioso. Nos mester ta prepará pa para nan ku e bèrdat di Beibel, ku e mortonan no sabi nada i ku esnan ku ta aparesé ta spiritunan di Diabel. Pero den e aparishon engañoso ei lo aparesé e spiritunan ku no semper lo gaña. Den e kaso di Samuel konsultando e medium di Endor, e demoño a papia komo si fuera e tabata e profeta Samuel ku a muri, anunsiando na Saul e tragedia di loke ta bai sosodé. Pa e predikshon di Saul su destino funesto, duná atraves di e muhé di Endor, Satanas a plania pa kue e pueblo di Israel den trampa. El a spera ku nan lo wòrdu inspirá ku konfiansa den e hasidó di brua i wòrdu guiá pa konsultá ku e medium. Asina nan lo bira for di Dios komo nan konsehero i lo pone nan mes bou di guiansa di Satanas. E mensahe di e demoño pa Saul, ounke e tabata un denunsia di piká i un profesia di represaya, e no tabata pa reform'é, pero pa hib'é na desesperashon i na ruina. E profeta Isaías ta hasi un apelashon na nos. Den e buki di Isaías kapítulo ocho, versíkulonan diesnuebe i binti, e profeta Isaías ta bisa, I ora nan bisa bo, Konsultá ku e montadónan i e spiritistanan, kendenan ta papia ketu ketu i ta murmurá, No ta ku su Dios un pueblo mester konsultá? E mester konsultá ku e mortonan pa e bibunan? Bai na e lei i na e testimonio. Si nan no ta papia konforme e palabra aki, ta pasobra nan no tin lus den nan. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, kòrda ku Dios ta spera di bo pa buska E. No tin nada ku ta bal la pena di buska den e mundu di skuridat aki. Laga nos buska Dios awe. Laga nos resa. Tata Santu Dios di amor, e enemigu tin hopi hende engañá riba e mundu aki. Asta ami. Libra nos, Señor, for di tur su trampanan, nos ta pidi den nomber di Hesus. Amen. Amigo, amiga, mi ta desea bo un felis dia y mi ta spera cu bo a haña e contesta pa e pregunta, Bo por papia cu mortonan? Laga nos busca Dios awe di henter nos curason. Te mañan cu Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo. Un resumen diario, un devocional pa florece bo bida spiritual trece den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seca, flor ta marchita, ma e palabra di nos Dios ta permanece pa semper.